El ataúd de Adrián flotaba sobre el mar como un barco sin rumbo. ¿Y yo? Su gemelo idéntico. Juré que su rostro sereno era solo una máscara de cera. Pero cuando mi teléfono vibró en el bolsillo, el mensaje de su número me heló la sangre: sigo vivo. No confíes en ellos. En ese instante, odié a Dios por hacer que los hermanos compartiéramos no solo el ADN, sino también las mentiras que nos mataban por dentro. Mi madre sollozaba al lado del sacerdote, fingiendo que el pecado de mi hermano no había envenenado nuestra familia desde que éramos niños. ¿Y yo? Gabriel. El normal. El que se casaba con la chica perfecta la semana siguiente. Supe que el verdadero entierro acababa de empezar, el mío. Pensé que el sol de Alicante siempre mentiría por nosotros, quemando las sombras que arrastrábamos desde la infancia. Hasta que ese día, en la playa de Postiguet, el ataúd de Adrián se hundió en las olas como si el Mediterráneo lo reclamara por fin. Yo estaba allí, de pie en la arena húmeda, con el traje negro pegándose a mi piel sudada, fingiendo que el peso en mi pecho era solo el duelo de un hermano. Pero cuando el teléfono vibró, todo se rompió. El mensaje era simple. Brutal: sigo vivo. No confíes en ellos. Del número de Adrián. El mismo que había silenciado durante años para no oír sus confesiones nocturnas. Nos criamos en las callejuelas empinadas del barrio de Santa Cruz, donde las bugambillas trepaban por las paredes blancas como venas hinchadas de secretos. Éramos gemelos idénticos, mismos ojos verdes que cortaban como el vidrio de las botellas rotas en las fiestas del verano. Misma sonrisa torcida que desarmaba a las abuelas en el mercado de la Plaza de Luceros. Pero Adrián siempre fue el que bailaba un paso más cerca del abismo. A los 15. Me contó lo suyo en la azotea de nuestra casa, con el humo de un cigarrillo barato nublando el cielo estrellado. Gaby. No soy como tú. Me gustan los chicos. Su voz era un susurro ronco, como el viento que azotaba las persianas oxidadas. Yo lo abracé, jurando que lo protegería. Porque en Alicante, donde el mar besa la tierra con promesas falsas, ser gay era como llevar una cruz de espinas en un desfile de Semana Santa. Todos miraban, nadie tocaba, pero el dolor era eterno. Nuestra familia era un altar a la hipocresía. Padre. Un pescador curtido por el salitre, con manos como redes enredadas que olían a sardinas y a ron barato del puerto. Él predicaba la hombría en las tabernas del barrio, donde los hombres se emborrachaban contando chistes sobre maricones que se ahogaban en su propia debilidad. Madre. Con su rosario eterno y sus ojos hundidos como pozos de aceitunas negras, rezaba por el alma de Adrián desde que lo pilló besando a un chico en las sombras del Parque de la Ereta. Es el diablo. Gabriel. Tú eres el bueno. Cásate con Elena. Ten hijos. Borra esta mancha. Elena era mi prometida. Una maestra de primaria con rizos castaños y una fe ciega en los fines de semana en la playa de San Juan. Yo la quería. O eso me decía el espejo cada mañana mientras me afeitaba la culpa. Pero Adrián. Dios. Adrián era el fuego que me consumía. Trabajaba como camarero en un chiringuito de la Explanada de España, sirviendo cañas a turistas que lo devoraban con los ojos sin saber que su sonrisa era un escudo agrietado. Por las noches, volvía a nuestro piso compartido en el centro, con el olor a sal y a sudor ajeno pegado a la camisa. Me contaba sus aventuras en susurros, como si fueran pecados compartidos: el alemán musculoso en la cala de las algas,
El local con tatuajes que lo follaba contra las rocas al atardecer. Yo escuchaba. Asintiendo. Con el estómago revuelto por una envidia que no admitía. ¿Por qué él podía arder libre? Aunque fuera en secreto. ¿Y yo tenía que apagar mis chispas por el bien de todos? El cáncer lo golpeó como un mazazo en la espalda. Diagnóstico en el Hospital General, leucemia. Etapa avanzada. Hereditario. Pero tú estás limpio. Gaby, dijo el oncólogo con esa frialdad de bata blanca. Adrián se rió. Un sonido seco como grava bajo las botas. Al menos me voy sin arrugas. Pasamos meses en quimio. Él perdiendo peso hasta parecer un espectro de sí mismo. Yo mintiendo en el trabajo como diseñador gráfico freelance. Inventando deadlines para cubrir las noches en vela junto a su cama. La familia lo visitaba poco, padre murmuraba sobre castigo divino. Madre traía sopa de ajo y lágrimas. Elena me esperaba con cenas frías y preguntas que yo esquivaba, cuando volvemos a planear la boda. En sus últimos días. Adrián me hizo prometerlo todo. No les digas nada de mí. Gaby. Ni a Elena. Ni a nadie. Sé el héroe. Y yo lo hice. Fui el hermano perfecto. El que organizaba el funeral en la playa porque así lo quería él. Mirando al mar. Pero mientras el sacerdote bendecía el ataúd. Mi teléfono vibró de nuevo. Otro mensaje, ellos me mataron antes que el cáncer. Busca en el piso. El corazón me martilleaba como las olas contra el muelle. Miré a mi alrededor, madre secándose los ojos con un pañuelo bordado. Padre fumando un puro con los amigos del puerto. Elena apretándome la mano con dedos fríos. ¿Quiénes eran ellos? ¿Y por qué el número de Adrián seguía vivo? Caminé por la arena. Alejándome del grupo. El sol de mediodía quemándome la nuca como una acusación. Abrí el mensaje y una foto adjunta, una selfie de Adrián. Sonriente. Tomada esa misma mañana en... ¿Nuestro piso? Imposible. El ataúd estaba allí. Sellado. Llamé al número. Silencio. Luego un pitido. Bloqueado. El pánico me subió por la garganta como bilis. Adrián estaba muerto, lo había visto exhalar su último aliento en la UCI. Con mi mano en la suya. ¿O no? La duda se clavó en mí como una espina de erizo de mar. Regresé al grupo. Fingiendo una llamada de trabajo. Elena me miró con esos ojos marrones. Confiados. ¿Todo bien? Amor. Asentí. Besándola en la frente. Pero dentro. Algo se había roto. Esa noche. Solo en el piso vacío. Busqué. Debajo de su colchón. Un diario encuadernado en cuero negro. Páginas garabateadas con su letra inclinada. Las primeras entradas eran inocentes, quejas sobre turnos en el chiringuito. Sueños de huir a Madrid. Pero luego. El veneno, padre me encontró con Marco. Me pegó hasta que sangré. Dijo que soy una vergüenza. Fecha, hace 6 meses. Otra, madre me obliga a confesarme cada domingo. El cura dice que soy poseído. Quiero contárselo a Gaby. Pero él tiene su vida. Lágrimas salpicaban el papel. Leí hasta el amanecer. Con el café frío en la mesa y el rumor de los coches en la avenida. Mason Nave filtrándose por la ventana.
Adrián había sufrido en silencio, protegiéndome a mí. El normal. Pero el último garabato me dejó helado. Si muero. No fue el cáncer. Ellos lo saben. Dile a Gaby que lo amo. ¿Quiénes? La familia no. ¿Amigos? ¿Elena? No. Ella era Luz. O eso creía. Al día siguiente. Cancelé la luna de miel con Elena. Necesito tiempo. Le dije en el café de la Plaza de los Luceros, donde las palmeras se mecían como testigos indiferentes. Ella lloró. Pero entendió. O fingió. Mientras tanto, hackeé el teléfono de Adrián con una app que él mismo me había enseñado. Riendo en noches de insomnio. Mensajes borrados, amenazas veladas de un número desconocido. Si no paras, te arrepentirás. De un contacto, papá. El mundo se inclinó. Mi padre. El hombre que me enseñó a lanzar la caña al amanecer. El que me abrazaba después de las derrotas en el fútbol del colegio. ¿Había empujado a Adrián al borde? Recordé las ausencias. Las broncas inexplicables. El cáncer como excusa perfecta para callar. Me enfrenté a él en el puerto. Al atardecer. Con las gaviotas chillando como almas en pena. Papá. ¿Qué le hiciste a Adri? Él me miró. Los ojos inyectados en ron. Y escupió al agua. Nada que no mereciera. Era débil. Gaby. Como tú. Si no te enderezas. El puñetazo que le di resonó como un trueno seco. Cayó. Y por primera vez. Vi miedo en su rostro curtido. No el de un padre. Sino el de un verdugo. Esa noche. Solo en la playa. Tiré el teléfono al mar. Pero el mensaje seguía quemándome. Sigo vivo. ¿Y si Adrián no estaba muerto? ¿Y si todo era una farsa para escapar? El corazón me latía con esperanza y terror. Alicante. Con su luz implacable. Ya no era hogar. Era una tumba abierta. Los días después del funeral se convirtieron en un laberinto de sombras bajo el sol abrasador de Alicante. Caminaba por la explanada, esquivando a los turistas con sus helados derretidos y risas estridentes. Pero mi mente era un torbellino de fragmentos, la foto en el mensaje. El diario de Adrián. La mirada de mi padre cuando lo confronté. Sigo vivo. Esas palabras me perseguían como el eco de las campanas de la concatedral de San Nicolás, resonando en mi cráneo hasta que dolía. ¿Era una broma cruel de ultratumba? Oh, mi hermano. Siempre el escapista. ¿Había orquestado su propia resurrección? Volví al hospital, exigiendo ver el certificado de defunción. La recepcionista. Una mujer de 50 con uñas pintadas de rojo como sangre. Me miró con lástima. Señor Castillo. Todo está en orden. El señor Adrián Castillo falleció a las 3:17 de la madrugada del martes. Firmado por el médico jefe. Pero mientras salía, con el papel arrugado en el puño, mi teléfono vibró otra vez. No era un mensaje, sino una llamada. Número desconocido. Contesté. El corazón en la garganta. Silencio al otro lado. Luego una respiración entrecortada. Adri. Nada. Clic. Colgué.
temblando. Y busqué el origen, un repetidor en las afueras. Cerca de la carretera a Santa Pola. Elena me encontró esa tarde en el piso. Con las maletas a medio hacer. Gaby. Estás destruido. Ven a casa de mis padres. Por favor. Sus ojos, siempre tan suaves como la arena de la albufera, ahora reflejaban preocupación genuina. La abracé, inhalando su perfume a lavanda. Y por un momento quise creer que ella era mi salvación. Pero el diario de Adrián yacía abierto en la mesa, acusándonos a todos. ¿Qué es eso?, preguntó ella, tocando las páginas con dedos vacilantes. Mentí, notas de Adri para un libro. Ella asintió. Pero vi la duda en su fruncir de labios. Elena sabía cosas, siempre las sabía. Cuando nos conocimos en la Universidad de la UA. En las clases de literatura donde devorábamos a Lorca, el poeta gay que Alicante reivindicaba a medias. Ella me confesó su propia cicatriz, un hermano perdido en un accidente de moto. La familia se rompe. ¿Pero se pega?, me dijo entonces. ¿Ahora? Me preguntaba si la mía era irremediable. Esa noche nos acostamos en su apartamento en el Ensanche, con las persianas cerradas contra el bullicio de la Rambla de Méndez Núñez. Su cuerpo era cálido, familiar. Pero mientras la penetraba con movimientos mecánicos, mi mente volaba a Adrián. A sus confesiones. A cómo describía el roce de una barba contra su cuello. El sabor salado de la piel masculina bajo la luna. ¿Era eso envidia? ¿O algo más profundo? ¿Enterrado en nuestro ADN compartido? Me corrí con un gemido ahogado, fingiendo placer. Y Elena se acurrucó contra mí. Te amo, Gaby. Pase lo que pase. Pero en la oscuridad. El teléfono vibró en la mesilla. Un audio de 10 segundos. Lo abrí con auriculares. El corazón acelerado. Voz de Adrián. Ronca por la quimio pero inconfundible, Gaby. Si oyes esto. Estoy lejos. Papá y el cura. Ellos pagaron para acelerarlo. No confíes en Elena tampoco. Ella sabía. El audio se cortó con un sollozo. Me levanté como un sonámbulo. El suelo frío bajo mis pies descalzos. Elena dormía. Su respiración rítmica como las olas. ¿Sabía? Imposible. Ella había llorado con nosotros en el hospital. Había traído flores silvestres de los campos de Elche. Pero el veneno se filtraba, recordé cómo Adrián evitaba sus visitas. Como una vez murmuró, ella me mira raro. Corrí al baño. Vomitando bilis y dudas. El espejo me devolvió un rostro demacrado. Idéntico al de Adrián en sus peores días. ¿Quién era el gemelo vivo ahora? Al amanecer. Escapé al puerto. Mi padre estaba allí. Descargando redes con los brazos como cables de acero. No lo confronté, en cambio. Lo observé desde las sombras de un almacén. Oliendo a algas podridas y diésel. Hablaba con el cura de nuestra parroquia. El padre Manuel. Un hombre flaco con sotana raída y ojos de rata. Susurros, el chico se lo buscó. Dios perdona. Pero la familia debe purgarse. Mi padre asintió. Escupiendo al suelo. ¿Purgar? ¿Con veneno en las venas? El cáncer era real.
¿Pero y si habían sobornado a un enfermero? En Alicante. Donde el dinero del turismo lava pecados. Todo era posible. Regresé al piso y rebusqué más. En el armario de Adrián. Una caja de zapatos llena de cartas. No cartas de amor. Sino facturas médicas manipuladas, fechas alteradas. Pagos en efectivo a un tal doctor López. Y una nota garabateada. Elena me confrontó. Dijo que arruino tu futuro. Amenazó con contarlo todo. Mi prometida. La luz de mi vida. ¿Una traidora? Llamé a su número. Contestó somnolienta, ¿Gaby? ¿Dónde estás? Ven al piso. Ahora. Colgué. El pulso como un tambor de Semana Santa. Ella llegó en taxi. Con el pelo revuelto y un abrigo sobre el pijama. ¿Qué pasa? ¿Amor? Pareces un fantasma. La senté en el sofá. El diario entre nosotros como un juez. Lee. Sus ojos se agrandaron al ver las palabras de Adrián. Lágrimas rodaron, no sabía. O sea. Sospechaba. Pero él me pidió que no dijera nada. Por ti. ¿Gaby? Para no perderte. ¿Verdad o mentira? La abofeteé sin pensarlo. El sonido seco como una ola rompiendo. Ella se tocó la mejilla. Atónita. Gaby. ¿Qué te pasa? El mensaje. El audio. ¿Tú lo enviaste? Negó. Sollozando. Pero en su bolso. Que cayó al suelo. Un teléfono viejo. Lo cogí. Temblando. Número oculto. Pero la app de rastreo que usé con el de Adrián mostró lo mismo, repetidor en Santa Pola. Sal de aquí. Le dije. La voz quebrada como una jarra de barro. Ella se fue. Dejando un rastro de perfume y traición. ¿Solo entonces? El verdadero dolor me golpeó, no era solo por Adrián. Sino por mí. Toda mi vida. Había sido el escudo. El que absorbía los golpes para que mi gemelo brillara. Pero ahora. Sin él. ¿Quién era yo? Un hombre de 30 años. Atado a una boda falsa. A una familia podrida. En una ciudad que fingía ser paraíso. Esa tarde. Conduje hacia Santa Pola. El viento del mar azotando el coche como latigazos. El paisaje era un borrón de naranjos y salinas. Pero mi mente clarísima, si Adrián vivía. Lo encontraría. Si no. Vengaría su fantasma. El sol se ponía como una herida abierta cuando llegué a la cala desierta. El teléfono vibró, ven solo. Cueva de las olas. Corrí. Las piedras cortándome las suelas. El corazón latiendo al ritmo del mar enfurecido. La cueva de las olas era un vientre oscuro excavado por siglos de furia mediterránea. Donde el agua lamía las rocas como un amante posesivo. Entré jadeando. El eco de mis pasos ahogado por el rugido de las olas. Y por un instante creí que había llegado demasiado tarde. La linterna del teléfono barría sombras que bailaban como demonios. Revelando conchas rotas y algas secas. Adri. Grité. La voz rebotando en las paredes húmedas. Silencio. Solo el goteo eterno. Luego. Un roce, pasos detrás de una estalactita.
Me giré. Y allí estaba, no un fantasma, sino él. Mi hermano. Delgado como un junco. Con la piel pálida bajo la barba incipiente. Pero vivo. Sus ojos verdes. Idénticos a los míos. Brillaban con una mezcla de alivio y terror. Gaby. Susurró. Abrazándome con huesos que crujían como ramas secas. Olía a yodo y a miedo. No a muerte. Lo aparté. Furioso. Golpeándole el pecho con los puños cerrados. ¿Por qué? ¿Por qué me dejaste creer que estabas muerto? Lágrimas calientes rodaron por mi rostro, mezclándose con el salitre en el aire. Él se derrumbó contra la pared, sollozando. Tenía que... Ellos. La familia. Elena. El cura. Me estaban matando de verdad. El cáncer era real. Pero la quimio. La sabotearon. Sobornos. Pastillas extras que no eran quimio. Me enteré por un enfermero arrepentido. Sus palabras eran un torrente. Entrecortado por toses secas. Lo sostuve. El cuerpo de mi gemelo frágil en mis brazos. Y el mundo se redujo a esa cueva, nosotros contra el abismo. Hablamos durante horas. Acurrucados en una grieta seca. Con el mar como único testigo. Adrián lo soltó todo. Capa por capa. Como pelar una cebolla que quema los ojos. El principio había sido inocente, a los 20. Cuando empezó a salir con chicos en las discotecas del Postiguet. Padre lo pilló una noche volviendo a casa con moretones de pasión. Eres una plaga. Le espetó. Y desde entonces. Las palizas fueron rutina. Madre lo sabía. Pero rezaba más fuerte. Arrastrándolo a misas donde el padre Manuel sermoneaba sobre Sodoma. El cura nos visitaba en secreto. Confesó Adrián. La voz temblando. Decía que me exorcizaba. Pero sus manos. Dios. Gaby. Sus manos en mí no eran de Dios. El asco me revolvió el estómago, imaginé al sacerdote. Con su crucifijo de plata balanceándose. Violando no solo el cuerpo. Sino el alma de mi hermano. Y Elena. Ah. Elena. Ella lo descubrió por accidente. Encontrando fotos en el teléfono de Adrián durante una visita al hospital. En lugar de empatía. Pánico, si se sabe. Gaby te dejará. Nuestra boda se irá al carajo. Amenazó con exponerlo. Con contarle a padre para curarlo. Adrián. Acorralado. Planeó la farsa. Colaboró con el enfermero, un chico gay del pueblo vecino. Pagado con sus ahorros del chiringuito, para fingir la muerte. Un cuerpo no identificado del depósito. Documentos falsos. Y él huyendo en una barca de pescadores hacia un piso franco en Santa Pola. Te envié los mensajes para despertarte. Gaby. Sabía que eras el único que me creería. Lo escuchaba. El corazón hecho trizas. Toda mi vida. Había sido el ciego voluntario, ignorando las ausencias de Adrián. Las marcas en su piel que atribuía a caídas. Las miradas evasivas de Elena cuando hablábamos de él. Te fallé. Murmuré. La culpa como un anzuelo clavado en las entrañas. Él negó. Apretando mi mano. No. Tú me salvaste.
Cada noche que escuchabas. Cada mentira que contabas por mí. Pero el perdón no borraba el vacío. Éramos dos mitades rotas. Pegadas por sangre y secretos. ¿Pero podíamos reconstruirnos en esta ciudad que nos había masticado? Salimos de la cueva al alba. Con el sol tiñendo el mar de oro líquido. Adrián cojeaba. Débil por meses de ayuno y miedo. Pero su paso era firme. Lo llevé a un motel cutre en las afueras. Pagando en efectivo para no dejar rastro. Allí. Bajo sábanas que olían a lejía barata. Comió por primera vez en días, pan con tomate y jamón. Simple como la vida que soñábamos de niños. Quiero irme. Gaby. A Barcelona. O al extranjero. Empezar de cero. Asentí. Pero el egoísmo me mordía, ¿y yo? ¿Qué quedaba de mi vida en Alicante? La boda cancelada. El trabajo en pausa. La familia hecha añicos. Decidí confrontarlos. Uno por uno. Empecé por Elena. Esa misma mañana. La cité en el parque de la Samira. Donde los pinos filtraban la luz en rayos como dedos acusadores. Llegó nerviosa. Con gafas de sol cubriendo ojeras. Gaby. Lo siento. No quería. La interrumpí. Mostrándole el audio en mi teléfono. Su rostro palideció como la cal de las casas del casco antiguo. Adrián. ¿Vivo? ¿Pero cómo? Balbuceó excusas, miedo al escándalo. Amor por mí. Pero sus ojos traicionaban el cálculo frío. Lo hice por nosotros. Insistió. La risa que brotó de mí fue amarga. Como vino agrio. No hay nosotros. Elena. Nunca lo hubo. Eras mi jaula dorada. Ella lloró. Suplicando. Pero yo me fui. Dejando que el viento se llevara sus palabras. En el fondo, la compadecí, criada en la misma telaraña de apariencias. Pero ella eligió tejerla más apretada. Padre fue peor. Lo esperé en casa. La nuestra. Con el diario de Adrián abierto en la mesa de la cocina. Entró oliendo a mar y a derrota. Las manos temblorosas por la resaca. ¿Qué haces aquí? ¿Hijo? Le mostré las páginas. Lee lo que hiciste. Sus ojos se nublaron. No de remordimiento. Sino de rabia. Era un maricón. Una vergüenza para el apellido Castillo. El cura dijo que era por su bien. Para enderezarlo. Golpeó la mesa. Derribando la botella de anís. ¿Y tú? Gaby. Vas a ser como él. Tirar tu vida por esa porquería. El puñetazo que le devolví fue por Adrián. Por mí. Por todos los silencios. Cayó. Sangrando de la nariz. Y por primera vez vi al hombre roto debajo del monstruo. Te odio. Padre. Pero más me odio por no verte antes. Madre llegó alertada por el escándalo. Con su rosario chasqueando como huesos. Se arrodilló junto a él. Rezando en latín entrecortado. Hijo. Perdona. Era por salvaros. Pero sus ojos evitaban los míos. El padre Manuel había sido su confesor. Su guía. Sabía ella de los exorcismos. No pregunté, el silencio era su castigo.
Los dejé allí, encharcados en sangre y lágrimas. Y corrí al motel. Adrián me esperaba. Con una mochila raída. Se acabó. Gaby. Mañana cojo el bus a Valencia. De allí a Madrid. Lo abracé, inhalando su olor a vida renacida. Ven conmigo. O déjame ir contigo. Él sonrió. Esa sonrisa torcida nuestra. Tú tienes que quedarte. Enfrenta el fuego. Por los dos. Pero en sus ojos vi la verdad, ninguno podía huir solo. Esa noche planeamos. Llamadas anónimas a la policía, denuncias por fraude médico. Abuso clerical. Pruebas, el diario. Los mensajes. El testimonio del enfermero que Adrián contactó. Alicante bullía con chismes, el puerto era un nido de víboras. Pero la verdad se filtraría como aceite en agua. Al amanecer. Lo acompañé a la estación de Renfe. El tren silbó. Y él subió. Ventana abajo. Te quiero. Gemelo. Sigue vivo por mí. Agité la mano hasta que desapareció. ¿Solo entonces? El vacío me tragó. Regresar a Alicante sin Adrián era como caminar por un cuerpo amputado, cada calle. Cada sombra. Dolía con un fantasma propio. La ciudad. Con su fachada de palmeras engalanadas y terrazas rebosantes de paella humeante. Ahora me parecía una máscara grotesca. Pintada sobre la podredumbre de sus entrañas. Me instalé en un apartamento minúsculo en el barrio del Mercado Central. Paredes agrietadas que olían a humedad y a especias de los puestos de abajo. Desde la ventana. Veía el ir y venir de la vida, vendedores gritando precios de langostinos. Mujeres con cestas de naranjas. Pero yo era un extraño en mi propia piel. La policía actuó rápido. Más por el escándalo que por justicia. El padre Manuel fue el primero en caer, redadas en la rectoría revelaron diarios propios. Confesiones retorcidas de curas que rayaban en lo criminal. La prensa local. El Español de Alicante. Lo destapó con titulares sensacionalistas, sacerdote en escándalo de abusos a joven terminal. Mi nombre no salió, Adrián había sido precavido. Pero los rumores corrieron como reguero de pólvora. En el supermercado de Consum. Vecinas susurraban a mi paso, pobre Gabriel. Con el hermano así. Así. La palabra eufemismo para maricón. Para enfermo. Para muerto. Padre lo negó todo al principio. En interrogatorios que duraban horas en la comisaría del centro. Mentiras. El chico era débil. ¿Se lo inventó? Pero las facturas falsificadas. Los pagos en negro al enfermero. Lo hundieron. Salió en libertad condicional. Pero el puerto lo escupió, nadie quería pescar con un hombre que había intentado matar a su sangre. Lo vi una vez. Demacrado en la plaza de toros. Mendigando cigarrillos a extraños. Nuestros ojos se cruzaron, el suyo era un pozo seco. No hablamos. El silencio era nuestra herencia. Madre se refugió en la iglesia. Pero ni siquiera allí la absolvieron. El obispo la apartó. Murmurando sobre complicidad. Vendió la casa familiar, nuestra casa de la infancia. Con el limonero en el patio donde jugábamos a piratas y se mudó a un convento en Orihuela. Me escribió una carta. Letra temblorosa, perdóname. Hijo. Pensé que salvaba tu alma.
La quemé en la playa de San Vicente, viendo las cenizas danzar en el viento como almas liberadas. No la perdoné. No del todo. Pero el odio se diluía, dejando un vacío que el mar no llenaba. Elena fue la más astuta. Renunció a su puesto en la escuela, alegando estrés emocional. Y huyó a Valencia con una maleta y excusas. Me llegó un email, Gaby. Fue un error. Te amaba. Pero el miedo. Borré sin leer más. Su traición era el corte más limpio, me liberó de la jaula que yo mismo había forjado. Sin ella. Sin la boda. Me enfrenté al espejo por primera vez. ¿Quién era Gabriel sin máscaras? Un hombre de 30. Con un cuerpo que anhelaba toques no planeados. Con un corazón que latía al ritmo de preguntas prohibidas. El trabajo me salvó. O eso creí. Como freelance. Diseñaba logos para bares del casco antiguo. Pero las noches eran mías. Empecé a salir. No a cazar, sino a respirar. En el Vetustas. Un pub gay discreto en la calle Capitán Segarra. Bebí mi primera caña solo. El aire estaba cargado de humo y feromonas. Cuerpos masculinos rozándose en la penumbra. Un chico se acercó, alto, con tatuajes de olas en los brazos. Ojos negros como la noche alicantina. Soy Mateo. Primera vez. Asentí. La garganta seca. Hablamos de todo y nada, del mar. De Lorca. De cómo Alicante ahoga a los suyos. Sus labios rozaron los míos en un beso tentative. Salado como el sudor de un baño en la cala. No fue explosión, sino alivio, como exhalar después de años conteniendo el aire. Pero el pasado no suelta fácil. Una noche, volviendo a casa por las escaleras del castillo, un grupo de borrachos del puerto me rodeó. El maricón del escándalo. ¿Dónde está tu novio? Rieron. Hedor cerveza. Uno me empujó, caí. La rodilla rasgada en el asfalto. No luché, en cambio. Me levanté y grité, mi hermano está vivo. Cabrones. Y mejor que vosotros. Huyeron. Pero el corte sangraba. Un recordatorio de que la ciudad aún mordía. Adrián me escribía desde Barcelona, mensajes codificados. Fotos de la Sagrada Familia donde se colaba. Sonriente. Con un perro callejero a los pies. Estoy bien. Gaby. Trabajando en un café. Encuentra tu ola. Sus palabras me impulsaban. Pero la soledad era un animal que roncaba en mi pecho. Llamé al enfermero. Ahora testigo protegido, gracias por salvarlo. El río. Voz joven y cansada. No por dinero. Por lo que somos. Somos. La palabra me golpeó, la comunidad invisible. Tejida en sombras. Un día. El turning point personal llegó en la playa del Postiguet, donde habíamos esparcido las cenizas de Adrián. Sentado en la arena, con el sol lamiendo mi piel, vi a Mateo de nuevo. Nadaba como un delfín, emergiendo con agua perlando su torso. Me uní. El mar fresco borrando dudas. Bajo la superficie. Sus manos en mi cintura. Explorando curvas que nadie había tocado con ternura. No hay prisa. Murmuró después.
En la orilla. Mientras el sol se hundía. Pero hubo un beso que se profundizó en caricias. Ropa quitada en la penumbra de un chiringuito cerrado. Su cuerpo contra el mío era tierra firme después de tormentas. Duro y suave. Un ritmo que mi sangre reconocía. Me corrí con un grito ahogado en su hombro. Lágrimas mezcladas con sudor. No era amor. Aún no. Era renacer. Pero la ciudad conspiraba. El padre Manuel. Libre bajo fianza. Me acechó en la plaza de Luceros. Dios te perdona. Hijo. Ven a confesar. Su voz era miel envenenada. Lo enfrenté. El corazón un yunque. No hay Dios en tus manos sucias. Llamé a la policía desde allí, lo detuvieron de nuevo. Esta vez por acoso. En las noticias. Su rostro flaco llenaba pantallas, ex sacerdote confiesa abusos. Justicia. Amarga como limón sin azúcar. Madre me visitó una vez. En mi nuevo piso. ¿Trajo empanadas de la orden? Manos temblorosas. Tu padre se fue a Murcia. Trabaja en una granja. Dice que te extraña. Mentira piadosa. La abracé. Rígida como una estatua. Ve a terapia. Mamá. No a misa. Ella lloró. Pero prometió. Al irse, dejó una foto nuestra de niños, Adrián y yo. Idénticos. Riendo en la playa. La colgué en la pared. Un talismán. Con Mateo. Las noches se volvieron ritual, cenas en la taberna del gourmet. Paseos por el palmeral donde las palmeras susurraban secretos. Él era profesor de surf. Con una risa que espantaba sombras. Eres como el mar. Gaby, calmado arriba. Tormenta abajo. Me abrió. Capa por capa. Conté de Adrián. ¿De la farsa? De la culpa. Él escuchó. Sin juzgar. Y una noche. En su cama con vistas al mar. Me folló lento. Susurrando, eres libre. Libre. La palabra se clavó como un ancla. Pero el clímax se gestaba. Una carta anónima, sé dónde está Adrián. Paga o lo traigo de vuelta. Muerto de verdad. El remitente, letra de Elena. El terror me paralizó. Pero llamé a Adrián. Vigila tu espalda. Él juró protección, tenía amigos ahora. Una red en Barcelona. Conduje a Valencia esa noche. El ave un borrón de luces. La encontré en un bar de Ruzafa. Con el pelo teñido de rubio y ojos vidriosos de gin tonic. ¿Elena? Se giró. Pálida. ¿Gaby? ¿Cómo? La arrastré a un callejón. La carta arrugada en mi puño. Esto acaba. Ella confesó. Voz quebrada, celos. Rabia por perderlo todo. Quería dinero para empezar de cero. No lo mataría. Lo juro. La dejé allí. Sollozando. Y llamé a la policía. Esta vez. No huiría. De vuelta en Alicante. El agotamiento me tumbó. Mateo me cuidó. Sopa caliente y besos en la frente.
Se acabó la tormenta. Pero en sueños. Adrián susurraba, no confíes en ellos. ¿En quién más? El juicio fue un circo bajo el sol implacable de Alicante. Con el Palacio de Justicia en la Rambla abarrotado de curiosos y cámaras de TVE flasheando como relámpagos. Me senté en la sala. Al fondo, invisible entre las sombras de las columnas de mármol, observando cómo la verdad se desplegaba como una red de pesca rota. El padre Manuel en el banquillo, encorvado bajo su traje barato, negaba con voz trémula, solo intentaba salvar su alma inmortal. Pero el enfermero testificó. Voz firme, le inyecté lo que ellos ordenaron. No quimio, sino algo para acelerar. El jurado jadeó, yo cerré los ojos, viendo a Adrián en esa cama, luchando por cada aliento. Padre fue el siguiente. Entró esposado. El pescador orgulloso reducido a un hombre con hombros caídos y barba cana prematura. Lo hice por la familia. Balbuceó ante el juez. En el pueblo. Un hijo así es veneno. Detalles salieron a borbotones, pagos al cura por consejos. Amenazas al hospital para manipular el tratamiento. Madre, citada como testigo, se derrumbó en el estrado. Rosario en mano, creí que era voluntad divina. Perdónenme. El juez. Un hombre de ojos duros como el basalto de las sierras. La miró con piedad fría. La fe no excusa el crimen. Elena llegó última, escoltada por abogados caros que olían a colonia cara. Su testimonio fue un hilo de seda rasgada, temía perder a Gabriel. Adrián era un obstáculo. Admitió la carta. El chantaje. Pero juró no haber planeado violencia. Solo quería sobrevivir. El fiscal la destrozó, pruebas de transferencias bancarias. Mensajes borrados recuperados. La sala bullía de murmullos, fuera. Manifestantes con pancartas arcoíris gritaban justicia para los invisibles. Yo no grité. Solo observé. El corazón un nudo de hielo y fuego. El veredicto cayó como un mazazo, Manuel. Cadena perpetua por abusos agravados. Padre. 20 años por conspiración y fraude médico. Madre. 5 años por encubrimiento. Suspendebels comprobaschen. Elena. 3 años por extorsión. Con libertad condicional. Ninguno me miró al salir, sus ojos evitaban el mío. Como si yo fuera el fantasma ahora. Salí al sol. Cegado. Y Mateo me esperaba en la Rambla. Con 2 cafés solos en mano. Se acabó. Dijo. Besándome la sien. Caminamos hasta el mar. El postiguet lleno de bañistas ajenos al drama. Me quité los zapatos, hundiendo los pies en la arena tibia. No se acaba nunca. Murmuré. Llevo su peso. Él apretó mi mano, entonces. Suelta un poco. Nadamos hasta el agotamiento. El agua lavando el salitre de las lágrimas. Esa noche. En su piso con vistas a la bahía. Hicimos el amor con urgencia. Cuerpos enredados como algas. Sus gemidos en mi oído eran un bálsamo, estás aquí. Gaby. Vivo. Adrián vino para la sentencia. En secreto. Bajó del bus con una sudadera holgada y gafas de sol. Pero su abrazo en la estación fue feroz. ¿Lo hiciste?
¿Gemelo? Cenamos en un tugurio de la explanada. Paella negra que sabía a venganza dulce. Habló de su vida, un novio estable. Un piso compartido en Gracia. Terapia grupal para sobrevivientes. Estoy feliz. Gaby. De verdad. Lo envidié. Un pinchazo limpio. ¿Y tú? ¿Con ese surfista? Sonreí. Contando de Mateo, sus risas en la cala de las algas. Sus manos pacientes. Es real. No como Elena. Adriana sintió. Pero advirtió, la libertad pica al principio. Como el sol en la piel nueva. Se fue al amanecer. Prometiendo visitas. Solo en el andén. El vacío regresó. Pero más liviano. Empecé terapia yo mismo. En un centro LGTB del barrio de San Blas. La psicóloga. Una mujer de 50 con voz como grava suave. Me hizo desenterrar raíces, no era solo el protector. Gabriel. Eras el prisionero. Sesiones semanales. Donde lloré por el niño que callaba para no romper la familia. Por el hombre que reprimía su propia queridad por miedo. Porque sí. Lo admití, no era hetero puro. Adrián lo sabía siempre, por eso sus historias me encendían. No solo por empatía. Alicante cambió conmigo. O yo con ella. Volví al chiringuito donde trabajaba Adrián. Ahora bajo nueva gestión. El dueño. Un exmarino con bigote espeso. Me contrató como gerente, necesitamos caras frescas. Organicé noches temáticas, orgullo alicantino. Con banderas arcoíris ondeando en la brisa marina. Turistas y locales vinieron. Al principio curiosos. Luego aliados. Una noche. Un chico de Madrid me besó en la barra, lo aparté gentilmente. Tengo a alguien. Mateo. Orgulloso. Me vio desde la playa. Pero el clímax personal estalló en una tormenta de verano. Cuando el levante azotó la costa con vientos furiosos. Estaba solo en el apartamento. Diseñando un logo para una ONG queer. Cuando la puerta aporrearon. Vale. Despeinado. Con ojos inyectados en desesperación. Hijo. Tu madre. ¿Se fue? Sobredosis de pastillas. El mundo se detuvo. Corrí al hospital. El viento aullando como Bansé. Ella yacía en una cama. Pálida pero viva. Estómago bombeado. Quería confesar. Murmuró al despertar. Mi mano en la suya. Perdóname. Gaby. Por no verte. Por no ver a Adrián. Lágrimas rodaron, la abracé. El perdón brotando como agua de una fuente seca. Ya está. Mamá. Descansa. Él se quedó fuera. ¿En el pasillo? Fumando un cigarro invisible. No merezco verte. Gruñó cuando lo confronté. Por primera vez. Vi al niño en él, huérfano de la posguerra. Criado en tabernas donde la hombría era supervivencia. Papá. El odio te comió. Pero puedes parar. No abrazos. No lágrimas. Solo un apretón de manos. Calloso y breve. Se fue a Murcia esa noche. Solo. Con Mateo.
El lazo se tensó. Discutimos por tonterías, su ex que llamaba. Mi obsesión con el pasado. Vive. Joder. Gritó una noche en la playa. Olas lamiendo nuestras piernas. Lo empujé, él me besó furioso. Te amo. ¿Idiot? Las palabras me desarmaron. Yo también. Hicimos el amor allí. Arena en la piel. Estrellas testigos. Era crudo. Real, no drama. Sino vida. Elena me escribió desde la cárcel, aprendí. ¿Suerte? La borré. Pero deseé paz. El cura Manuel. Pudriéndose en Alaurín. Era historia. Adrián llamó, vente a Barcelona. O invita a tu novio. Lo hice. Un fin de semana en la Costa Brava. Los 4 riendo alrededor de una fogata. Con el mar cantando libertad. De vuelta. Alicante me abrazó de nuevo. No era paraíso. Pero era mía. Los meses se deslizaron como arena entre los dedos. Y Alicante se convirtió en un lienzo borrado y repintado, las mismas palmeras. Pero ahora sus sombras no me ahogaban. Trabajaba en el chiringuito hasta el cierre, sirviendo últimas cañas a locales que ya no susurraban, sino que brindaban por el nuevo aire. Mateo se mudó conmigo. Su tabla de surf en la entrada como un centinela. Y las mañanas empezaban con café en la terraza. Sus pies enredados en los míos bajo la mesa. Mira el mar. Decía él. Señalando el horizonte donde el azul se fundía con el cielo. Sin fin. Como nosotros. Yo sonreía. Pero el eco de Adrián aún resonaba, sigo vivo. Y lo estaba. En mí. Madre salió en Probaschen. Instalándose en un piso modesto en el barrio de San Roque. Nos veíamos los domingos. No en misa. Sino en un café de la Plaza de las Flores. Con cruasanes y conversaciones torpes. Leí un libro sobre gente como Adrián. Confesó una vez. Ruborizada. Es valiente. Asentí. Guiándola hacia preguntas, ¿y si yo también? Sus ojos se agrandaron. Pero no huyó. Entonces, te quiero igual. Progreso. Frágil como cristal de Murcia. Padre mandaba postales desde la granja, fotos de olivos retorcidos. Frases secas, cuídate. No volvimos a hablarnos. Pero el silencio ya no era veneno. Elena cumplió su pena en un centro de reinserción, oí que se mudó a Bilbao. Enseñando arte a niños. Le escribí una vez, libres los dos. No contestó. Pero no importó. Adrián floreció en Barcelona. Visitó en Navidad. Trayendo a su novio. Un catalán de risa contagiosa llamado Pau. Cenamos en casa. Paella casera con azafrán que picaba la lengua. Y por primera vez. Reímos sin filtros. Gemelos contra el mundo. Bromeó él. Chocando copas. Mateo propuso un viaje, Costa Brava. Los 4. Aceptamos. Y allí. En una cala escondida. Buceamos hasta que los pulmones ardieron. Emergiendo con algas en el pelo y promesas en los ojos. Mi propia verdad emergió gradual. En terapia. Exploré la envidia antigua, no solo protección.
sino deseo reprimido. Bisexual. Quizás. Diagnosticó la psicóloga. O fluido. Etiquétalo como quieras, vive. Con Mateo. Experimentamos, noches con amigos del club. Toques que borraban líneas. No drama. Sino curiosidad. Una vez. En una fiesta en el puerto. Besé a un desconocido, Mateo miró. No con celos. Sino con fuego. Cuéntamelo todo después. Confianza. El pegamento nuevo. La ciudad sanaba conmigo. Organicé un evento en la explanada, Voces del Mar. Lecturas de Lorca y poetas queer locales. Con el Mediterráneo como escenario. Cientos vinieron. Banderas ondeando. Y yo subí al podio. Voz temblorosa, mi hermano me enseñó a nadar en tormentas. Hoy. Invito a todos. Aplausos, lágrimas. Adrián. En primera fila. Guiñó, bien dicho. ¿Gemelo? Una tormenta de otoño nos pilló en la playa. Viento huracanado doblando palmeras. Mateo y yo corrimos a refugiarnos en la cueva de las olas, nuestra cueva. Riendo como locos. Allí. Entre ecos de agua. Follamos con la furia del levante. Cuerpos salpicados de espuma. Te quiero. Jadeé. Viniendo dentro de él. Y yo a ti. Loco. Después. Acurrucados. Hablamos de futuro, un piso más grande. Quizás adoptar un perro. Viajes a Marruecos. Navidad trajo nieve rara en las sierras. Y la familia, lo que quedaba, se reunió en mi casa. Madre trajo turrón, Adrián. Cava, Mateo. Luces. Padre no vino. Pero mandó una nota, feliz. Cuídate. Brindamos por ausentes. Por vivos. El año nuevo amaneció claro. Sol bañando la bahía. Caminé solo por el Postiguet. Teléfono en mano. Un mensaje de Adrián, sigo vivo. ¿Tú también? Sonreí. Borrando viejos fantasmas. ¿Era esto el fin? No. Solo un comienzo. En Alicante. Donde el mar besa la tierra eterna. Aprendí que las olas no paran, rompen. Retiran. Regresan. Y en cada una. Hallamos fuerza. Pero a veces. En la quietud de la medianoche. Me pregunto, ¿confías en ellos? En nadie. Salvo en mí. ¿Y en ti? Gemelo. Sigo vivo.